Tengo un pinche sueño guajiro, cabrón, y necesito compartirlo. Quiero ser el carpintero más pinche confiable de todo México, cabrón. Y a lo mejor tú dirás, ¿carpintero? ¿Confiable? Güey, no chingues. Esas dos palabras no van juntas. No hay manera, cabrón. No se puede. No sé todavía muy bien cómo lograrlo, pero sé que se puede. Sé que en lo personal puedo lograrlo y sé que en el proceso